Amen. 551. 270. Good morning. Church wui program mathang mathang matāranglakha ina kachi sāda khani sāuge. Sunday school kala ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Ishi Phungyo Women Society wui shong eina paomi kha athishurda achonthang luisao atamli Friday meeting hi samsā jina. Kha ara mangkap rukrup sāngaire, chieina ara Friday meeting hi haophok khavai. Rākhara July wui tarik 25, 25th July hi fasting eina haophoke, chithāhaokida rākada khalei saikorali rāzangmi khavai khangahot eina ngasoda yaruili chishat khamina. Tatuida hāngmike, Phungyo Women Society wui Friday meeting haophok khavai, Friday, 25th July hi eina fasting haophoke, atamna khangachā atam chili haophok papamra ngathorwui. Church li chihānda lairik taomi khavai khani rāda lei, khare sāda ishi Phungyo Youth Society wui Secretary Iknguiru L Chunrina lairik kapishokta Theiyo hi aya ishi church li release sāhaira. Mathālāk eina kathikahai kharartui kachungkha zanglaga ithumwui vang, khanuithotbingwui vangla, katongawui vang kannakapaiya tuiyār kachungkha zanga, lupā 300 mang eina khikha print out sālaga khikha leida khalei paper quality la mathālāka. Chieina kakatomai ngasoda service chili ishi ushers bingli yormida, chieina kakhuimilu chi hi rākada khalei katongli pokhangaina. Kakhane sāda Ramva Ramvaka da General Ningkham Shimray, MCVC hi Chingya Chaolong ana kakapi lairikna, paper quality la mathālāk papamei kala amala sanction eina sangmi papamei, chieina hila copy akha lupā 800na, chieina service chili copy chungda mahaimimana, kha ningkachāngbingna lupā 800 eina copy hi samphangpaira chi yaruili chitheimina. Ningshilāka. Miyur saikora Proholi solu, yur saikora ali masotmilu, kaje awui makhangachei leikashi ithumwui vang hakmahālāka, kala Prohowui ningkatong katang mavaimana. Proholi solu. Phungyo Baptist Church Ukhrul, mathang tarik 20 ngathor hili khokharumli rāzanghai nathum saikorali Khristawui mingli welcome sāda leiya. Kala aja zimiksho Ung Theological College wui Day of Prayer na. Hili ithum saikora rākhangarum ithum tongkha sokhami atam sāser khavai sāser kaji hi rimeikapta hāngkhangai sāna. Thanmi hi Kuirumla Vaomichon K Shang ina thanmira. Haokaphok laali KL number 550, Praise Him, Praise Him hi sāra. Haokaphok seihā Kuirumla Awin Zingkhaina sāmira. Ithum saikorana khayākshi eina nganingkalaga haophok khavai choir na thanmilaga KL number 550 hi sāngarumsa. Kala haokaphok seihā Kuirumla Awin Zingkhaina sāmiranu. sāsa. Thang lukhida pung chilu phiok kajiwui alungli lukhamashan leikashi sokhami mavātrakra. Ithumli nganaomichingda khaleiya kharinga kasā Akhava Varivara, Proho namingli ningshishi haiko. Aja ngathor Varivara nawui tharkhamathenga khorumshim hili rāzang kahaiya ithum saikorawui tungli nawui khavāt makhaleiya leikashi china ngachonmili shitta, nganaomili shitro da seihā sāda kapona. He Varivara, ngathor khokharum atam hili rāzanghaida khalei mi kachiva kachichāwui wuklungli Varivarali pokada kharā, Varivara nali ningkashi masotmikida kharā kayākha zangkhala Proho nana thei. Saikorawui wuklung katheiya Varivara, nana khuimirākro, nana somirākro da seihā kasāna. Chieina ngasoda arui khokharum atam hili sharuk khuikida khalei saikora ithumli Varivara nawui kharinga pao tamchitheikida khaleiwui tungli, kala apong ngatei ngateida sharuk khuikida khalei saikorawui tungli Varivara nawui khavāt makhaleiya sokhami china chipemmida, kala nganākhuikida khalei ithumbing saikorawui tunglila wuklung khamong shoraga, Varivarawui kathara kharinga khamashunga tui chi nganākhuida tipsangda, manglā pemting kahai wuklung chi chipemmiro. Khipālikha wuklung khamasai eina kachichāwui shimli mahanung ngasakra. Kha Varivara manglāwui wuklung thomida, manglāwui ning khanganung, manglāwui ning khamathān, manglāwui ning chingri kahai ringkaphā china wuklung chipemlaga, manglā pemting eina shimli hanungser khavaila Proho nana somiro kaji hi arui atam pung hili ngazanmeikap kaji shanao ina reimeikap kaji kharinga Varivara nawui mangāli Jishuwui ming singda seihā sāda kapona. Somiro, Jishuwui ming china tekmateiranu. Amen. Ithumwui khayāshikpaiya pastor na, pastor wui atamli kha khuimiranu. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Hallelujah kajiya i hili leiko, jini ko, nali, ngachon khavai, ringkaphā ringkashi atamna. Hallelujah means, I am here for you. In your good times, bad times, anytime. Just like Jesus is always with us. I think that's the best way to understand. Hallelujah. Arui rāzang kahai, khokharumli rāzang kahai saikorali Varivarawui sokhami rāshungmiranu. Ningshishiya, shirtingaina kazing mahāngla rāzangda lei yang, kazing shākhuino, yung phangda lei yang. Live stream eina, YouTube live stream eina yangkida khalei saikoralila Varivarana somiranu. I kachāng kathum kāda USA li kākahai chi ini preikhani. Thāda yangyang jiko. Chieina arui pung 7 chat chi kathā hai. Mazing chang. Da, nathum saikoralila hallelujah hāngyo. Aja ishili paokaphā khuirāmida khalei hi atam chālāk kahai ko, Ung Theological College, ishi Tangkhul Baptist Churches Association, TBCA na ningkā kahai. Chālaga Bible School da leisā ho. Chi masāla kasāngkhui chili ningkā kahai kakahao college wui seihā kasā zimiksho chi. Yang, chieina ithum seihā sāmira, kala ithumli aja zimiksho paokaphā khuirāmida khalei hi, khanuithotli Varivarana kashunglāk eina shichinhaira, shichinda lei, shichinra ho. Awui khutlai sāda awui amingna Doctor Leah Rose Zingkhai Thumra kajina. A hi ithumna theiching chi joso. Ishi Ojā Moses Zingkhaiwui naongalāva shokna. Ojā Moses Zingkhai hi avā kato mi, avā kato shokki so. China, a hi singkhai sāsāna, Humiwui eina, ara Lunghar vāsāhai. Chieina awui ming hi Thumra jihai ho. Thumra vāhomhaina. Agahara hila Doctor Bamhor Thumra. A hi Serampore University li Religion and Philosophy wui Associate Professor sāda lei. Ani preikhani thāda rank akha. Preivana iram hi sā, WTC wui Associate Professor, New Testament doctorate khuikahai ho. Naomayara akha lei, Tazak. Hoda, a hi kachāng chiko. Hi zatda lei. Ani preikhani, Varivarana mayākhami lungli, kaklāk eina, iramva hili ot ungsārumkhavai seihā sāmise. Agahara Serampore University ot sāda lei kapai maningko, otpam chi mathālāk eina, Serampore University va phaolāk kahai, okathuili theikhamiya university. Awo William Carey jose, ithum awo jose. Father of modern missions. Ya? Wui aming eina sākahai university, college. Thāda, aja sokhami atam sāra ko. Ithumwui naongalāva azar achon hina ot sāda lei kapai maningko. Arui arui awui ot main sāda leiva, associate professor sāmamānda a hi, matailāk kahaiva, Tangkhul Bible Reviser sāda lei. Yang, chieina, mapai hi, ishiwui Bible hi, achar hoi sārāmihaibing vang ningshikha, khavāt zanghaowa. Greek tui eina heolaga, original text kapihai kasā, Greek, Koine Greek chieina khangachei, yang, ngateithuikahai leihaoda chi mashungkhuikhavai no. Chi zingkum kathumli kupro jingkha, iwui kaphaning kathumli makuprarmei, ba. Tharuk ra shini ra vāpai. Chieina ithum seihā sāmi darkar sāi, kala otsak eina ithum katomlākse kaji pongai. Then so da ishi WTC, Wung Theological College ya da, achikum hangphangāda phākahai lang. Laga thāda double langhai no. Chieina, phai, khu, ungkhuina, thāda malei ho. Ithum vang seihā sāmira. Arui yang, ithum seihā sāmira ho. Achiwui khokharum hili, thāda khiwui eina rārai yang ishi, ayarwui eina lungzang ho. Saikorali ningshinai. Welcome sāda lei ho. I just want to recognize the presence of some of our loved ones, members from other churches around Ukhrul, and also those who have come all the way from Europe also, Nagaland. Ningshina ho. Rudy and family are here, and the children, right? Wife and children. Thank you so much for being here. And itao Mishan, spray kar jang, ungzang de. Napreiva lo thāda jang. Jang kateibingla jang, thāda. Tong hi mahānglaga, KAAC sāni wa. Thāda. Jang rung ni wang ningshi ko. Ningshi. Ithum rimeithuida Wung Theological College vang seihā sāsa. Ina sāra thāda wuklung eina lumiro, achiwui tuikui leiyo. Pursuing excellence. Thāda pursuing excellence hoda arama, ana kira mathālāk chi ho, pursuing excellence jiakha ithum Vareshi kasāda, iwui phap kathāli. Ithum maphāmeithui kaji, mathāmeithui kaji, chiwui vang ithum ot sāki kajina, Khristawui mayangda. Ili hāng jiakha, ina workshop li ot sāra, gari semtheimeithui kaji, Khristawui mayangda, mathālāk eina semthei. Shim kaphā sāla, yang, lairik katamnao sāla, avāva sāla, avāva sātheilāk eina, excellent father, excellent mother, excellent sons and daughters sāki kaji. Excellent pastor sākhavai sāki. China chi, thāda chi. Chālāk kahai no. Yang, ithum vang sokhami atam sāra. Meithuida Wung Theological College vang seihā sāmi cho, seihā sāsa. Reikhamataiya, sokhamiya, kasā Akhava Varivara. nali ningshilāka. Ishi Tangkhul Baptist Churches na kahaolāk eina leikasā, nawui atam ungshungda, atam chālāk eina Ung Theological College da Proho haophok khami ningshinai. Haophok kum eina thuilaga aja kum kakhane rāshungda hili Proho katamnao chungkha mataisanghaira. Teomeikha eina haophok sālala Varivarā nana somihaoda, kasak kayākha leisālala darkar saikora nana ngarānmi. Katamnaobingli tamchithei khavai nana chihorai. Ajakum 55 tāshunghaira, BTh, M.Div. Proho ningshinako. Kala athumli chishut khavai, tamchithei khavai ojāla qualified sālāk kahai nana mihaira, chipamhaira. Chiwui ngachaili aja matailāk eina principal sāda khalei Reverend Doctor Shimreinam, zingkum 30 lāngda ETC li chishutme sāda, kala principal la sāda Proho experience leilāk kahai ali nana shiunlaga, ani preikhami naongarā Ung Theological College li, ojābingli, katamnaobingli, kala ishi association li, churches li ot sāzung khavai nana shiunkahai ningshinai. Avā Varivarā, aja zimiksho ana thānda Phalili, Taluli, Sorbungli, apam ngateiteili, Ung Theological College ojābing, association wui kathānabing, executive secretary, finance secretary zangda, Proho nawui paokaphā chi Ung Theological College wui seihā kasā zimiksho hi vāshokhaira. Tuikui chi, pursuing excellence. Chi tuikui chili ringlaga nana somilu. Athumna nawui kharing kathara tui chi shākhi sāmida, churches kachungkha khamathuk samphangranu. Miphu kachungkha khamathuk samphangranu. Nali nganaimeitok thuikhavai, ngarokmeitok thuikhavai, pheikar kakar zimiksho ngasāngasakmilu. Ishiwui ngachaili aja Proho matuimikida khalei nawui rao Doctor Leah Rose Zingkhai, thumrāli nana ngakhai khangai eina somilu. Kashunglāk eina shichinmilu. A kala a gahara, ani preikhani ithumli somilu. Ani ministry mangāvāmiranu. Kala naomayarabingla somilu. Nana mayākhamiwui atam thangkha, ani preikhani apam akhali Ung Theological College li ot sākharum khavai Proho nana somida shunglu, atam chi nana ngarānmilu, khuirāmilu. Yangkasoda Ung Theological College hili avā avāna churches na shitsangda chihorākahai naongarā katamnaobing saikorawui vang seihā sāi. Athum avāvali shanao mayarnao, Proho nana ngakhai khangai eina sokhamida shungda, nana retsangmida, angarān angayei sākazak zaklaga chihorākahai, avā avāna churches bingna rāchihosangmikahai saikora, ojābingna mathālāk eina yangsangmilaga ungshunglākranu. Athei mathei ngasakmilu, Varivarā somilu. Okathuiwui kala kashilak kakhano, makaphā makhayā saikorawui eina makānmilu, nana kanmilu, ngākmilu. WTC wui staff members kachiva, teaching staff, kala supporting aid staff bing, yephei kachivali Varivarā nana somilu. School hiwui vang, college hiwui vang, shim semkida khaleiranu, lairik darkar sāda khalei, library wui vang, sinā lupā darkar sāda khalei, katamnaobingwui vang darkar kasāranu, quarters darkar sāda khaleiranu, saikora Varivarā nana Ngarānmida lei, mavātngasakmilākalu. Nali chihānda, ngakaoda seihā kasāna. Kala Ung Theological College hi thaklāk einala, Serampore University la, atālila, affiliation khuikhavai Proho, nana khamong shongmilu. Chivangla seihā kasāna. Arui ithumna Proho nali khokkayāng kasāda khakchihā eina Ung Theological College wui vang ngakaohai, pohai, Khristawui mingli seihā kasāna kapona. Amen. Chieina ara, chi church wui shong eina seihā sākhavai apong khani lei. Chieina kakhanang kakazābing vang seihā sāmira, kala kathi kasā ngaphangkahaibing vang seihā sāmisa. Ishi ajawui hapta hi, thuikahai hapta jaole. Hili members khani kānthui hi, Lekngasai Shingnaisui. A hi zingkum 24 mang kho. Kala Gita Sunam, yanga Meizailung, Gorkha Baptist Church Meizailung member na, a hi deacon na sāsai. Lekngasai hi atam akha i achon hangmang luidawe, ishi church COVID chiwui atamli a hi khangachon eina zang chi ishi youth hi ot kasā. Thāda chitheingai kala, achon hang thuikahai hapta chilila, Alung Kaping eina Ramyaphi, LS la, Ramyaphi Shimray, kānthuikahai, thāda shimkhurthuibing vang seihā sāmisa, shimkhurthuibing hina church li ningshida, Varivarali ningshida, church na sāmikahai saikora chi ningkashi azak eina chitheinmi kho. Seihā sāmisa, kala khanang kazāda khaleibing vang seihā sāmisa, kachungkha lei kho, khanang kazāda khalei chang. Ishi members, associate members, na, chilala, no? Eina ithum wuklung akha eina athum vang seihā sāmisa. Seihā sāsa. Mikumo ithumli atam kachida mahorhailākla yangchingda khalei nganao khamiya Kasā Akhava Varivara, nana ithumli kahaolāk eina kasohai leikho. Tui kharing kathara atam kachida mathānlu. Atam kachida seihā sālu. Atam kachida ningshilu. Hi Khristali, katheiya Khristali zangkahaiya wui vang eina, nawui rao Paulna kalak eina shākhingaida lei, ithumli kasak zangngaida lei. Arui atamwui tharan, Proho, ishi church members lungli kakhanang kachot sikafa ngaphanghaoda, ngaphangda khalei shimkhurwui vang seihā sāi. Alung Kapingwui shimkhur, Ramyaphi Shimraywui shimkhur, Lekngasai Shingnaisuiwui shimkhur, kala Gita Sunamwui shimkhur. Proho chara thāda malung ningshida leikho. Shimkhurwui avāva, awo, preiva, aniva, ava, kala naomayara, achei, nganothaoda, sikafa atam hili Proho shimkhurli phaningngasakmilu. Ithum Vareshiva Khristali shitkasangabingwui vanga kathi kaho hi, chikhur hina atazan maning kazingramna. Kala Khristali shitsanghaoda morei kayākha phungsālala, Rida pivākahaibing, machingkahaibing, wui manglā, kazingram kahaira chi mamalaingasakmilu. Jishu Khristana latkharā chitharan, athum saikora chikhur einala makalthuiluishitra. Khristana ringkashok chithāda, chiwui akachanga, Proho, nana ngashitmikahai chili chihānda shimkhurli nawui manglāna sāzanmida, athumwui wuklungli Khristawui chingri kahai china mungmida ninglumtu haingasakmilu. Kala hithāda ngaphangda khalei atam hili, Proho Jishuli ngavapmeida nganaimeida okthuikhavai atamna ngasāngasakmilu. Ithum saikorana khokkha sāda seihā kasāna. Chieina ngasoda Proho, ithum khanang kazāda khalei members kachiwui vang seihā sai, arui atam pung hili. Proho Jishuna khanong khareina. Nava mik khangapeola rakngasakshap. Pharai kakazā chila kokmi. Shaikasha, kateka, chila na zatngasaka. Khangamarli na matuingasakshapa. Khangakhokali shāngasakshapa. Katheli ringkhangasak kajina, na masākashap maleimana. Achila, akhamala, katang mavaila, nava sāshapa, Proho, kharinga, kathili, moreili, phainai sākahai, khayuiya jinana. Chieina arui atam wui tharan, Prohona khipākhala da nali theida, nali chihānda, chihānda, khanangda, kazāda, ngahuida, bed li pida khalei, hospital li ngahāzatda khalei, shimli ngahāda khalei, kha kateili ngahāzatda khalei, ishi church members, associate members, mi phai kachiwui vang, ithum saikora khokkha kasāda, Khrista nali ngakaoda seihā kasāna, nawui kharai pāng chi, kazingramwui eina tangdamida, nana sāzanmida athumli kharai khavān samphangngasakmilu, nawui ming tekmateikhavai ngasāranu. Nali makatheiya doctor, nurses, kachungkhala, shimkhurla, nali theikhavai, nali shitsangkhavai ngasāranu, nawui ming tekmateikhavai ngasāranu. Athumli ngahānmida khaleiya, shimkhur athei asā, doctor bing ranu, nurse bing ranu, saikorawui tungli Varivarā nawui kazingramwui sokhami chi tāshungmilu. Da Proho ithum Khristawui mingli khokkha kasāda ngakaoda seihā kasāna. Pokahai ngakaokahai saikora hi Khristawui mingli ningshida masotmida khangakaona. Kakhuimilu, naming tekmateivailu. Amen. Arui ithum special number wui atam leira. Special number hi kathum eina leida khaleina. Khare sāda Ung Theological College, kakhaneli PPYS worship team, kakathumali Ayophi and Soreila. Chiwui thichang chi kupkahaiwui thili Bible kapā hi Kuira Khayui Raihina pāmira. Chieina ina hi marāningluida special number sāki kaji kathumbing china kachichāwui atam khuimilu, chiwui thili Bible pāminawui atam kakhuimilu. Atam khamiwui vang ningshire, ina sāki kaji laa hi Manipuri song na. Manipuri eina sāra, laa hina, He Vareshibing, garthuilo, ma saikora minhaira, ithum pāngsimlaga ot sāusa kaji laana. Nathum saikorana tui chi munlāk eina nganāmilaga sokhamiya atam sāseranu. Thank you. Varewui tui pāngrumsa. Khareli hashokmi kapi kasang, chiko, tuizā 10. Nawui sāki kaji ot kachiva yang eina sālu. Kaje nana vāki kaji kazeiram chili ot kasāla kaphaningla, theithang khameila, aworla maleimana. Kakhaneli, Second Thessalonica nao kapi kasang 3, tuizā 10. Ithumna nathumli ngasopamda leilakha hi kasoching haira. Chiya ot masākhangaiya mi chi maphazāranu. Amen. Special number mathālāk eina sāmiserra, Bible la mathālāk eina pāmira, chiwuivang ningshiya. Ara ithumwui matuimi sāmiki kaji athang pastor na mathālāk eina awui maram hāngmira, Doctor Leiyarose Zingkhai Thumra, Associate Professor WTC, ana matuimira. Kha chi marāranglakha ithum hanphut laali choir na thānlaga Carol number 247, Jesus Lives hi kasā mise, kha ithum saikorana khayākshina ningkalaga sāsa. Chiwui thili matuimina atam makhuimino. Yashi hangniya, yaokapoma. Deacon, deaconess bing, tharnaosan kala rāzanghaiya church member saikorali Khristawui mingli Ung Theological College wui machun eina ringkaphā salam sāngaiya. Aja hi Ung Theological College wui Day of Prayer hi hashokmi arui pāshok kahai, kapi kasang chiko tuizā 10li pheisin sālaga Pursuing Excellence, A Call for Deeper Commitment kaji hili ithumna theme sālaga churches 33 churches li principal Nathan, ojābing kala ot sāngarummabingna churches li zatlaga seihā sākhangarum atam sāda lei. Ishi Phungyo Church na seihā sākhami kala Ung Theological College li katomda lei kaji shākhi sāda, hithāda ishi college li khamong shokhamiwui vang kala atam khamiwui vang college wui principal wui mathun sāda ningkashi association wui ningkashi hi mingaida lei. Rāzanghai saikora ithumwui vang sokhami atam sālākra kaji hi shitkasang kachihān leichaowa. Iva Phungyo Church li achina kharena, rākhamatui, kāda shakazā kathāliva rāya, kha church kāda khani shi rāya. Thālala, ayarli kapam tharan live stream sāhaokida, nyang ngalei pamhaokida, church unglaga live stream li zangshonna. Laa sākathei, khokharum laa, kala church wui khalum hi, ithum physically marāsālala chithāda atam kashāngkha rālaga, rāna i hili aja rālaga, ringphānāna. Laa mathālāk eina sā, lungtur eina, yaokahomana, kayākha mi shirting eina, Vareli theingailāk eina leida khalei member hi theilaga, ithumlila ringphāngasaka kaji hi hāngngai. Aja Ung Theological College wui Day of Prayer sāhaokida, ina teomeikha college wui mingrin kala report hi mingai. Ung Theological College hi TBCA, Tangkhul Baptist Churches Association wui azingli khalei college na. Ishi pastor na akha hāngngaira, 1970s atamli seihā sāsanglaga, haophoklaga, haophokra jilaga mahaophokla, 3 years back, 2022 July date 2 li establish kasā college na. College li akha ojāna seihā kasāli phalāk eina pamkahaina ya. Ishiwui khayāshi pailāk kahaiya Reverend Doctor Shimreingam L Shimrei, experience 35 years, teaching experience, Eastern Theological College li sāsālaga, principal sālaga, ana Tangkhul ngaleili unglaga Ung Theological College li principal achikum eina haophok haira. Ali ngasolaga ithum ot sākharumma, arui hi ishi faculty, teaching faculty mi chishat leida lei. Faculty, visiting faculty hi academic year 2025 to 2026 wui vang ashi mi matina sāmira kaji mayālaga rāda lei. Hili ngarumda visiting faculty hi abroad wui eina zanglagala ashi mi tharāda chishatna visiting faculty sāmira da mayālaga sāmahunglaga arui ithum chithāda ot sāvāmamida lei. Ishina course khani offer sāda lei, Master of Divinity, M.Div, zingkum kathum, Bachelor of Theology, B.Th, zingkum kathum. Aruirui katamnao hi 55 leida lei. Mayarnaona 36, shanaona 17. Hi ishi Tangkhulnao mang maningmana. Myanmar wui einala rāda lei, Maringwui einala zangda leiya, Maramwui einala zangda lei. Matailāk eina, aja zimiksho, ithumna phaningki kaji reisanglāk kahai okthot chili, katamnaobingli ithumna room akhali mi khani kathum thum hailaga, athumwui comfortability la mamirarthura, kala athumli lai mathālāk eina pāngasakra kaji room wui maleithumada, ishiwui mataimeithui kaji infrastructure na sāda lei. Chiwui vang eina mayarnao thumrāda 36 hili dormitory kathumli mi tharā tharā langli chipamlaga haida khaleina. Shanao ashi mi tharāda shini hili dormitory khani hili mayarlaga pamngasakda lei. Ithumwui convenient makasā chiwui vang katamnaobingli athum class kupailaga, ngazin hi room li mungla, pung mati eina tangda library classroom li lairik pāngasaka, ngayā hi pung tharuk eina haophoklaga chiko makhai eina tangda, ngayā hi library eina room li lairik pāngasaklaga ojābingna ngatak ngatāda athumli yangsangda khaleina. Hi Ung Theological College wui present situation na. Ithum Tangkhul Baptist Church Association hi Vareshi sāda 125 years ithum celebrate sākahaina. Hiwui alungli ithum Tangkhulnaowui theological education sākhavai hi hiyākha ngazanda leisāda khaleina. Ishiwui ningrin hiva, matailāk kahai ningrin hiva, katamnaobingli ithum hi degree mida certificate mishoklaga kachiho chi ithumwui main motive, objective maningmana. Kha ithum saikora ojābing zang, kala ithumli katomda khaleiya Tangkhulnao khararnao zang kachungkha zanglaga ithumwui motive hiva, ithum theological quality leilāk kahai theological education hi ithum Tangkhulnaowui eina shokngasakra kaji hi ithumwui ningrinna. Kala athumna hikathā samphang kahai tharan, Varewui tui hi shenglāk eina, mathingrik eina, tharzari eina athumna tamkhui kahai chitharan, athum churches li, khangatei luiramli, Varewui luiramli ot sākazat chitharan, athum Varewui tui hi shenglāk eina, pukhangpā maleila, mayāvāshapra, kala shākhi sāshapra kaji hi ithumna chi vision eina katamnaobingli aman saklāk eina quality leilāk kahai theological education hi mira kaji hi ishi WTC wui ningrinna. Ojāna seihāla sāsanghaira. Affiliation hi institute aming khaleiya akhali affiliate sākhavai ishi ot manga haophok haira. Hiwui alungli katamnao hi chungsang mamān haokida, achakum hi maku kada rāhaokida, zingkumwui academic session hi mahaophokranglaga, infrastructure hi 40 students accommodate sākhavai, 40 students accommodate sākhavai ithum hi room 20 shikhava semrali kajiwui target eina ot sākhavai shapsangda seihā kasāwui lungli haophok haira. WTC hi CPCNI na recognize sākahai institute akhana. Aja zimiksho Wung Theological College wui Day of Prayer hili Pursuing Excellence, A Call for Deeper Commitment li ithumna pheisin sālaga seihā sākhavai ithum Tangkhulnaobingli lungtunglāk eina ningkalaga ithumwui ramli tamngaida khaleiya kathemnao kachungkha leida lei. Ithum ayarli pamlaga ithumli DPCA na unglu da kaho chitharan ithum ringphālāk eina ithumwui luiramli ot sākhavai ithum khaung. Aja katamnao Tangkhulnao kala rāda khaleiya mi kachungkha hi lairik themngailāk, kathemla zangda lei, tamngailāk kahaila zangda lei. Athumli ithumna needs, athumwui darkar sā hi ngarānmiao chi, mi chiva, ithum Tangkhul Vareshi zingkum 185 kākahaiya Vareshi hina Manipurli Varivarāwui tui samphang khare association kala Vareshi hina chiwuivang eina aman saklāk kahai katamnao mamishokpaikida kaji ithumli kachungkha machuk ngasakngai. Aja ishi phungyoli ithumna machuk ngasak khangai pava, ithum ot sāhaosa kaji. Ithum kasā eina hi mapampaimana. Mai, ithum Tangkhulli khamathā kachungkha, kathemla kachungkha shokhaira. Katamnaobing kachungkha themngaida lei. Chithākha ithum ot masāshila kajina. Ot sāsa, mathākhamei chi ithum sākhavai sāsa. Varivarāna hokahai ithum commitment leihaira. Kha thukmeida, mathāmeida ithumli leikhavai sālaga mapipaimara, ithum mapampaimara, kha ithum ot sāphungrali kaji hili pheisin sālaga ishi WTC Day of Prayer hi kasā sāda lei. Arui hāngkahaili ngasun mamānda thākhamei, themkhamei pheitar hi khuikhavai vangda ithum hashokmi tharzari eina pāshok kahai text pheisinli pheisin sālaga, hunnakha na iwui mission li sharuk mazangli, na i mirin shengda mathāda ringda leila kajila hunnakha machuk ngarumkhavai sāsa. Kathemabingna hānga, mikumo ithumwui mirinli matailāk kahai zimiksho khani lei ji. Ithumli kapharā zimiksho kala ithumwui mirinli i khiwuivang eina okathuili rāhaoda kakhalat theikakhuiya zimiksho hina mataimeithi zimikshona ji. Aja rāzangkahai ithum saikorali ina, na mirinli khakhalat theilāk khaleila da ngahānni jiva. Mi kayākhana iwui mirinli khakhalat chi shina da khipāna hāngshapra do kaji hi i ngahānngaiya. Hāshokmiwui lairik ithumna pālaga, kapimeina kachungkha okathuiwui ringkaphā, sākathei kathem, khavā saikora hi ringngailaga ana hāngshon kaji tui akha ithumna theisera, mirin hi aremawui aremana da ana kapihaishonna. Shapshi tuili meaningless, meaningless da zanga. Ithumna thuklāk eina khayang chitharan, mirin hi aremawui aremalākla, mirin hi khakhalat maleilākmala da ithumna khangahān chitharan, thuklāk eina Bible hili kahāng chitharan, athum Hebrew tui eina hevel da zanga. O hi khikhala jilaga, ithumwui mirin hi kakhalat maleimana kaji maningmana. Kha meikhut, akahur, arui yangkhava leithui, hithāi da kahāngna hevel, ithumwui mirin hi. Mashengmana kaji maning kajina, khakhalat maleimana kajiva, mashengmana kajina. Ithumna yangakhava, akahur kala meikhut leithui hi, atam kachida meikhut hi, awui shape mangavāla, ngacheishonna atam kachida. Shengda hi, hilāka kaji hi mangavāmana. Chiwuivang eina hāshokmi kapimida ana hāngda khaleiva, mirin hiva akahur kathāna, hevel, mashengmana da kahāng. Ana ringkaphā saikora ngazap yanglaga, kathema mina khiwuivang eina mirin hi mashengthura da hānghao khala. Chithāsālala apong akhamangli ana mirin hiva aremana da makahāng apong akha. Chi khikhala jiakha aja ishina pheisin sāda khalei hi, ningyāng zangda, ningsanglāk eina ot sālaga, ina ningyāng unghaira da Varewui lemmet chi singkhuilaga kharing chitharan chi hāshokmina aremawui aremana makahāng apong chi himang hi. Ningyāng unglāk eina, na ina kasā hi aremawui arema maningmana. Hāshokmina hānga, hiva ngayilāka kaji hi hānga. Hili pheisin sālaga, aja ishina theme hi sāda khaleina. Nawui pāngna, nawui pāngna sākhavai samphang, samkaphang kachiva nawui yāng eina sālu kaji. Kajiya nana vāki kaji kathiwui ram chili, ot kasāla, chukhamachila, theithangkhameila, aworla maleimana kaji. Nawui pāngna kahāngda khaleiva, ithum saikora pāng kāserda leiya. Pāng arui pāng makakā mila leiya kha, arui athum ot kachungkha sāshappai. Hili nawui pāng da hāngda khalei hiva, kachikathā ot nana ungshung khavai, na ili sākashap Varena mida khalei chiham kahai, chili ot chili apāng da kahāngna. Sākhavai samkaphang da kahāng hiva, Varena na ili, ithum saikorali okathuili chihokharai, khikha masātheila machihorālākmana. Ithum saikorali Varena sākathei avavava khami lei. Pāng kaokida sākathei avavava mida lei. O hili samkaphang saikora hi ithumli sākhavai, pāng eina sākhavai hi ringrumda khaleiya, iwui khongnainao, ili ringrumda khaleiya ruchumnaobingli khamathā hi mishoklaga, ithumwui reisangkhavai, mathāsangkhavai, ringkhavai chili kahāng, nawui pāngna sākhavai samkaphang kaji hi chili kahāngna. Chimang maningkho, kha hili mida khaleiva, nawui yāng eina sālu da kapihai khalei. Ithumna phaningungpai, Varena Adam eina Eve li awui zakri eina semkakhui chitharan, Eden yāmguili na ni hili pamlaga thāda pi zālaga pamhaolu da mahaimana. Kha Varena anili kha kaso chiva, nani yāmgui sāmathālu kala yangsanglu da hai. Hina kahāngva, Varena ithum mikumoli hāshokmilila hāngkahai chithāda, Varena pangshap sangmida okathuili ithumli kachāng makāla, pi pamlaga, ot masāla pamlu da mahāngmana. Kha Varena pangshap sākathei sangmikahai hi ot ngaruiki, nawui yāng khuishoklaga, mathālāk eina shichinlaga ot sālu da hāngkahaina. Old Testament mang hi maningmana, ithumna khayang chitharan, kathara tuingashit New Testament lila, Second Thessalonians chapter 3 verse 10 lila hānghai. Thessalonian Vareshiwui ngachaili, saikorali ot masāthu ji. Ringkhavai athumli ot masāthu ji, Vareshinaobing hi. Chieina mi kapinena hāngda khaleina. Nathum ot masāakha mazāra ji. Khiwuivang eina nathum ot masāla miwui eina pozākida ji. Khiwuivang maning ana hāngmishitai. Hāngda khalei pava, yāngzangda ot sālaga nathumwui lungli, Thessalonian nao, nathum ringda khaleiya, nathumwui lungli, Vareshi nathumwui lungli, nathumna yāng pangshap khuishoklaga, nawui pāng eina ot sālaga samkaphang chi, ot masāmibingli mamizāpaimana ji. Kayākha kharida tui leiya. Kayākha kharida tui da hi. Varewui tuina ithumli shinglāk eina kapihaiya, ngachangshida mamipaimana. Ithum hi ot sālaga ringphalungra kajina. Yāng khuishoklaga ithum hi ringphalungra kajina. Khiwuivang eina, ithum hikathā mirin ringhaiakhava, i hi okathuili khiwuivang eina rā, i hi iwui mirin hi shenglāk eina theihaora kajina. Theithangkhameiwui mirin kharingli ithum hi mathāmeikap kaji, kala ithum thangthangwui mirin hi kharingli theithangkhamei ningzanglaga, mathāmeithui kaji, phāmeithui kaji, ithum ringphalungra kaji hi Varewui tuina shenglāk eina hāngngai kajina. Ot saikora ithum vāshungda sāshok khavai, na iwui mirin sāran vāran kala chi atazan chi chilei kaji hi, chingri eina ithum hi theira jiakhava, ithum mapipaimana. Pursuing excellence da zangda khalei hi, aja Tangkhulnao kathem thangkhamei kachungkha leida leiya. Hiwui alungli ot masāngaila ringda khalei khanuithot kachungkha leida lei. Ithumna katamnaobingli rālaga, ithumwui ningkachāng hiva, Varewui tui katam hiva, saklāk haokida, yāng pangshap, athumwui thangkhamei pilaga, tamkakhui maningla, certificate chi khuilaga hanungkahai maningla, kha ithum, nathum ot sāphalungra. Ithum saikora ithum ojābingla, sākida khaleibingna, mathāmeithui chi khuishoklaga, nathum ot sāra kaji, kala phāmeithui kajili ithum ringphalungra kaji hi, ithum ningrin sāhaokida. Chili pheisin sāi ina hi hāngluida. Aja ithum Tangkhulli field khangateili secular rano, ithum officers kachungkha leida lei, medical wui vak rano, sākathei ithum mi kachungkha Tangkhulli kathem kachungkha leida khalei. Machuksei, phaningungsei. Phungyo Baptist Church, Mother Church. Ithumli phaningung ngasakida khaleiva, world tam tamkhuida Tangkhulli kaphungli, Manipurwui ngaleili kaphungwui ngachaili Tangkhulnaona Vareshi sākhare. Ithum katam chitharan, theikapā chitharan theikakhuiva, ithum hi lairik mapātheiphokla Bible pātheiphok kaji ithum kathei samphanga, William Beckett na. Chieina ithumna Vareshi samkaphang eina aja Tangkhulnaobing kathem kachungkha kashokle. Aja ithumwui Mother Church, o hili Varewui mission chi haokaphokle. Arui ngathor WTC na tuikui sāda, tui khamatai thakli kala pheikarli mivāusei da kakasir chiva, na ithumwui commitment darkar sālāk haira, Tangkhulnao ithumwui commitment darkar sālāk haira. Hi Varewui mission na. Nana awor samphangda themda khalei hi, ithumwui awo alingrana lungtunglāk eina mapi mapamla Varewui tui hi theingai haokida Vareshi sālaga Tangkhulnaobingli ithumli rilāk eina wordam samphanglaga themkhareli kazang hi Varewui eina kharāna. Kashāng kathem, lansin samphangda khalei saikora hi chieina kharāna. Paokaphā hāngkahai thāda, paokaphā kharā eina ithumli mikrak khangasak, Hi arui ngathor WBC wui excellence kajiwui ama akha sādalei. Ithumna phaningpai kaja, zingkum 200wui mamangli Hunphuno Rishingli khami vision ithumna lairik kapā samphanga. Tangkhulnaobing ithum nganāntap eina manglā rinli, phasā rinli, kala worldam rinli okthuira kaji hi awui vision na. Aja pursuing excellence kaji hi hili hāngpai. Awo Rishingwui vision li hithāda ithumna ngasun kapai akha leidalei. Awui vision li shapshi tuina hithāda ali rākahāng. Khuikachar ithumna lairik kapā samphang yang chili, "I have come here to give you light, and when you receive the light, the leaves of the tree will speak, and you will carry food in your own pocket." Kaji hi ali vision sākasai na. Ithumwui ram china khalathok sai jiakha, ina nali kharai hi kahor mikhavai na. Kala nana kahor samkaphang tharan, thingnana matuira, kala nawui khaoli zat kashak kazā khuiphungra kaji hi awui vision na. Excellence. Hi khamatai, themkhamatai, kaji kahor, kaji hi kahor samkaphang machut akhana. Kahor samkaphang hiwui vang ithumna arui thingnana matuira kaji thāda kashak kazā ithum khuiphungda okthuidalei. Awo Rishangwui vision li kahor kaji hi Jishu Khristana. Jishu Khristana paokaphā chili ithumwui luiramli khuikharā chili. Huikhamiwui shākhi chi kahāng, awor, thangmet, kala mikra khangasak chili kahāng. Thingnāwui katam hiva awor kachilila khalathokpai ithumna. Luirāwui tui chilila kahāng sādalei. Kashak kazā, kala nganāntap kahai, chirchomrina ringda khalei hi. O hi, vision chili zangser kahaina, excellence kaji hi kahāng maningla shingra. Ithumli thangkhamei, ithumli tamkhui khangasak, Vareshirinli, yaruirinli, reikhamatai, themkhamatai, kala kashilāk eina aja Tangkhulnaoli ringphā khangasak hi William Pettigrew wui eina kharā, kala vision awowui vision li kharā hi ringhaopai. Aja ina hāngkahai thāda Tangkhul Thotingchāli yangkha, ishi Phungyo Baptist Church, Mother Church akha sādalei. Chuikhameiya, themkhameiya, phākhameiya, akhokta kasāmi kachungkha zangdalei. O hiva, Varewui tui chi singkhui khalei kazangwui vangna kaji ithumna kachungkha machukpai. Varena mikahaiya kahora mission hi ithum chimang eina mathāhaipaimana. Ina hithāda yurchat khangateiwui eina ngahānni chiva, mi kaikhana khi machukni khalei matheimana, kha i hi machukngasaklailāka. Ithumwui kathem thangkhamei kachungkha leihaira, field khangateili. Kha ithum theological education khayang chitharan, mi khangatei, ram khangateiva athum 50 years of theological college wui celebration na athum leihaira. Athum affiliation khalei, akha, affiliation khalei institute wui convocation kasā eina tangda athum conduct sāshaphaira. Athum institution recognize kasāwui theological students bingli award la vāsamphanghaira. Kha ithumwui tuiramli chikathā maleila, aruina ithum haophok thardalei. Ina, ithum saikorali machukngasak hānghaiva, ithum ot sāphungra, nali field khangatei khangateili zatsālala, kasā eina eina mapampaimana. Kha ithum ot sālaga, aruila, Varewui wungramli ot sāngasakki da khaleiya, leishiya, akativu, akatongra, nawui naongarābingli, ithum kathāda contribute sāshi khala kaji hi machukngasakngaiya. Kaphungli, kala Manipurli, kahāng kahai thāda, Tangkhulnaona, rilāk eina Vareshi sāra sālala, TBC 125 years leihai sālala, ithumwuili ningshing kahaiya theological college chi maleirangthura. Ithum arui hotnā mangdalei. Ithum ot masāchila, ithumwui vision, kala ithumli paokaphā khuirāmi, khuiungmi kahaili, ithum ot masāla, ngasāmhaira kava, kayākha kashimān ngasāra do kaji hi kachuk ngasakngai. Kasānao ithum mapamsei, nawui office li pamlala, na shimli lui kavānao sālala, na shimli naongarāli yangsangda, agahara ngarāli thālāk eina sheba sāmida leikha, or maningakha apam khangatei ngateili ot sāda khalei hi ithum lungtunglāk eina nawui pāng leida leilaga, i masāpaithura kaja atamli, ya, iwui mirin chi sheba mayang, i ot sāsāni kaja phāra yang kaji phaningkakhui atam chi marāranglaga, ithum kachichāwui ot ngarut hi mathālāk eina sāsei. Chi kasā eina ngasoda, ithum Vareli otram ngathāvai vang, kha katomla ithum katomlaga contribute sāngaroksei kaji hi hāngkahaina, hāngkhangaina. Theological College hi mathālāk eina ithum Ukhrul, Tangkhulnaoli leihaoni da, ithum kayākha Varewui vang mayāda ot sākhuira khala kaji hi machuk ngasakngai. Awo ayina chotlāk eina tamkhuilaga, ngayā mapi mapamla meilā shārlaga pākahai, ot sākahai, Vareshi sāhaida shokkahai chi, ithum khiwuivang eina masāmhaoda, ithum mai chi khiwuivang eina ithum sāshungtaoshi khala. Naothot, naothot vāshungda, rākida khalei, ithumwui generation li ithumwui Vareshi hi ithum samphang kho. Hi Vareshi samkaphangwui vang ithum education khangatei aponglila kachungkha reikasang samkaphang kho kaji hi shākhi sāvākhavai ithum katomlāksei kaji hi hāngngailāk haowa. Hi WDC faculty sāda khalei, staff sāda khalei, TPCA li pamda khaleibing vang mang maningmana. Hiva Tangkhul kachungkha, katongkha ithum huptawui vangna. Nawui naongarābing, iwui chinaongarā, akathuiva, apāngarāna Varewui tui hi quality leilāk eina tamkhuilaga, Varewui luiramli, kala nawui ithumwui luiramli ot sāhaoni kaja ithum Tangkhulnao kayākha mathāmeira, kayākha hormeira khala kaji hi machuk ngasakngai. Hina, phākhamei, excellence. Ithum commitment na, kha ithum thukkhameiya commitment chi kapeokhuilaga mangā shong muivāsei kaji hi ishiwui ningrinna. Ithum kashap eina hotnāda lei. Nathum, ithum saikora ithum church la, kala rāzangda khaleiya member bing saikorala, nathumwui shimlila seihāla sāmilu. O hi ithumwui vang lāka. Chiwuivang eina nathumna seihā sākhami eina ngasoda, chiwuivang eina ithumwui naongarābing hi, mina aruihon reisanglāk kahai mirinli, kachichāwui room li Wi-Fi connect sālaga, kachichāwui shimli mathālāk eina lairik pāshapakha, athumli ithum yākha reisanglāk kahai atamli, chiwuivang eina ithum athumli dormitory li haishi to. Chiwuivang eina ithum office electricity maleimana. Light mitaila electricity ishi office kala classroom electricity maleimana. Ithum khiwuivang eina chithāda tamngasakshi to. Nawui office li, nawui shimli na chiyākha convenient sālaga pamakhava, Varewui otram kachingasakki da tamda khaleiya naongarābing hi, khiwuivang eina ithum chiyākha sāda tamngasakshi khala kaji hi phaningngasakngaiya. Sorry sānaiya, vang leilakha. Ithum ayarli katam tharan, ithum convenient sālāk eina tamngasaka. Chiwuivang athumwui katam ship kasā chi theilaga, i sorry sānaiya, kha hi, hiwui condition leilei chi hi hāngchithei khangaina. Chiwuivang eina ithum seihā kasā eina WDC li ithum katomsei kaji hi hāngngai. Athum hi Wi-Fi la haimi paisa sei, electricity la athumli provide sāmi paisa sei, room la convenient sāmeida sāmi paisa laga, Varewui tui hi phālāk eina, pu khangapā maleila, phālāk eina tamkhuingasaksei. Tamkakhui tharan athum Varewui tui hi shenglāk eina mibinglila, kala ithum otram machishapra hi, ithumwui kahor chi hina shokki kajina. China, Ithum saikorali Varena matuimiranu, kala ithumla ot sālaga, mirinwui kakhalat chi phālāk eina theilaga ringhaokida, ithumwui Tangkhul ram hi mina khangayo Tangkhul ram sāranu, kala ngasāra. Phungyo Baptist Church member, ikachungkhana kihānda khalei, kala ngachānda khalei, ngazānda khaleiya church akhana. Shokmeiranu chithāda WBC wui vang atam hiyākha aman sakda khuishokmida khalei vang kachungkha ningshi. Aruila zatvākida khaleiya, zatvākida khalei pheikārwui vang nathumna thuklāk eina seihā sāmilu, kala next li kharāliva ithumli phālāk eina hila sākhuiya, nathumna khaktomwui vang chi hi ithum shākira sāra sāki. Ningshilāka, Varena somiranu. Amen. Ithumwui matuimeli kachungkha ningshiya. Panglāk eina, mathālāk eina ot kasā maramli ithumli mathālāk eina hāngmira. Kala college hi kathāda leilāk, khalei khala chi chila ithumli, ithumna maphaningvā kasā, matheivā kasā chila theikhui khangasak samphangda chiwui vangla ningshiya. Ithumna nganākhui kahai hi, ithumnala khi sākha phāmeira do da ithumwui shong einala machukmi kapai, sāshokmi kapai leiakha ithumna chila khamachukmisa chi chi hāngkhangaina. Matuime ishiwui alila shim awui kala ashi shimkhurli mataimeiya sokhami chi Varena tāshungmiranu. Arui ithum kachikat atam khuikāsa, kachikat laa hi choir na thānlaga Carol number 147, Onward Christian Soldiers hi sāngarumsa, kala ushers bingna ngashairanu, kala kachikat seihā hi Kuirumla Premi Shaizana rāsāmiranu. Chānjam, 2027 va, Varewui seihā sāsa. Lukhamashanla Vareshiva, khavāt maleilāka, khangachāna mikumo ithum thangthang jin, singkhami kasā Akhavā Varivara. Varivara nali ningshiya Varivara, nawui lukhamashan leikashi tui manga eina Varivara nana nawui lingkhui samse zingshor ringthor pung atam chitharan Varivara ithumli nawui kathāla church chi Varivara nana thānrāmida Varivara. Zatrākahai haptali Varivara ithumna kachichāwui sākhangai ot manga sālaga Varivara nana ithumli ngarumsangmikahaiya ran Varivara nana lukhamashanmida kala Varivara, ayarlila Varivara, chikailuna, hanjing hanraruna Varivara, tarākha khuirai Varivara. Nawui lukhamashan leikashi tui manga eina Varivara ithumna shānkhuida Varivara nali khuirāluishit kaiko. Varivara nana khuimiluishitlo kala Varivara. Ngashaimida sāya nawui naongarāwui tunglila kala masot eina thānda lungsāda sai. Nawui naongarāwui tunglila nawui makhavāta sokhami tāshungmida thangmi Varivara nana. Nathon langshunla kala zingrot zingham mateila kasik kasā khanglaga zatda khalei Varivara nana horkhai masālākla Varivara nawui mangā kathei atam kachida nana yangmi yurmirālo kaji Varivara, khangachāna eina Varivara, morei khamor eina Varivara, pothei mangkao theilala nawui mingli seihā sāda potang kao theilo. Ara chikat kahai saikora Varivara nana khuimida nana sāvaimirālo kaji. Ithumli mazangkhami Jishuwui seihā sāna. Amen. Aruiwui ngathor service li rāngarummi saikora, kala program li shuruk khuimi kahai, ngateiteida eina shuruk khuimi kahai saikorali ningshire kaji hāngngaiye. Ithum saikorawui vang sokhami atam sālāk leira da shitsangngai. Arui ithum kupsanghaosei, khangachang laali PL number 363, Anywhere My Saviour hi choir na thānlaga sāmilo. Kala ithum saikoranala khayākshina nganingkalaga sāsei. Kala hiwui thili benediction hi ithumwui pastor Reverend Zakai Kapingna kha sāmiruno. yangkakha, ishi Yahomchonwui apam chi majoina dong. Lanai Baptist Fellowship Church ali horsanghaina, da yangsang jo da shi hai shi, chaplain or pastor masamphangla. Chiwui vang chi shong avang rumhai ju. Awang seihā sāmisa kala Lanai Baptist Fellowship Church vangla kacha chaplain or pastor chi samphangkhavai saikorana seihā sāi kapinung ya. Seihā sāsa. Reikhamataiya Varivara, nava ungshung vāshungda, khaiser haoda, Tangkhul yur hi nawui hashok khavai, nali shākhi khami yur sāra, sāngasakra da kapangkakhui. Chitharan, nana Hunphun ngalei hi kapangkhui. Awunga Rishingli nana vision mi. Tacham taram nana ngarānkahai, retsangmikahai saikora ungshunga. Nawui rao William Pettigrew shi preigahar, Alice preigahar, ani ungda, nawui kharing kathara tui chi shākhi ungda, awo ayibingna khuisanglaga, aja rāshungda Varivara ithum khangazan, thavāt kayākha leisālala ishi yur hi nana shichinmida leiko. Phungyo Baptist Church hi ava sākhangasak ronwui kharing leiko, ithumli chi mamalaisakmilo. Ithumli nana lumashanmida, leishimida, kakhalat leilāk eina Proho kapangkhui kahai ithumli saklāk eina khuingasakmilo. Ithum hiya nawui vang kakhaikhang kahai yur akhana. Kakhaikhang kahai chiya Khristali Manipur ngaleili khuisang khare yurna. Nana ithumli Khristali zangkhavai huikakhui hiya manglāwui pangshap chi mida, kaphā ot sākhavai, lungsanlāk eina, lungtumlāk eina, shākakhui nganākakhui mang maningla, kha ithumwui mirinli otsak eina Khristawui thikashura avāva sāda, athei khamatheiya Vareshi avāva sākhavai nana kapangkhui kahaina. Aja zimiksho Ung Theological College wui seihā kasā zimiksho hili nawui naongalāva Doctor Leah Rose na ithumli thālāk eina kasatsangmihaira, nawui kharing chi khikhala kaji. Nawui naongarā avāva sāda ithum kakashunga ojā sāga, kakashunga avāva sāga, kakashunga naomayara naongalāva avāva sāga, kakashunga katamnao avāva sāga. Ithumli nana ringmi kahai chiwui athishurda ithum Proho nawui sāshap pangshap chili yangkāda Khristawui mai yangda kharinga mipha avāva sāga. Ithum shākhuihaira, nganākhuihaira, ara nawui kathara shim eina ithum ichichāwui shimli ungra. Hapta hi peida kala nana mayākhamiwui lungli ithum karan khaokthuini khala ringphāchingra. Proho ithum hi khamakhuna lungsanlāk eina Vareshi kasā, nana hi sālu vālu da otpam mikahai Proho, ningsanglāk eina, ningshoklāk eina, mathān tuptup Khristawui mai yanglaga otram khangatha mipha avāva sāga. Ithumli pangshap milu, khangatna milu. Ung Theological College hili Proho nana kharing leida semkā kahai, sākā kahaina. Somilu. ungshung vāshung ngasakmilu. Ara ithum nawui kathara shim hi eina shokhaora Avā nawui leikashi. Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami, ngayurkhami, nganaokhami chi ithum tungli leichingra. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.